naciones, bendecid al Señor y que bendigan todos los pueblos, porque su misericordia se ha formado por nosotros y su justicia permanece eternamente. Amén. Aleluya. Gloria sea al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo, ahora, siempre y por los siglos de los. Amén. Aleluya, aleluya. Gloria sea nuestro Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Canten al Señor un canto nuevo, aleluya. Y su alabanza sea en la congregación de los santos. Alegre será en su Criador, aleluya. Y los hijos de Sion se gocen en su Rey. Alaben su nombre con danzas, aleluya. Con pandero y arpa el canten. Porque el Señor se complace en su pueblo, aleluya. Danos humildes el norte la victoria. Alegranse los fieles con el triunfo, aleluya. Y aún dormidos canten de alegría. Y alabanzas a Dios en sus labios, aleluya. Y en su mano unas benditos hilos. Para vengarse de los paganos, aleluya. Para castigar a las naciones. Para afusinar a sus reyes con gritos, aleluya. Y a sus nobles con cadenas de hierro. Para ejecutar en ellos la sentencia escrita, aleluya. Ahora será esto para sus santos. Aleluya, aleluya, aleluya. Alaban a Dios en su santuario, aleluya. Alábenlo en la magnificencia de su firmamento, aleluya. Alábenlo por su proeza, aleluya. Alábenlo por su grandeza infinita, aleluya. Alábenlo en son de trompetas, aleluya. Alábenlo con arpa y saltrio, aleluya. Alábenlo con bandero y danza, aleluya. Alábenlo con
con cuerdas y flautas, aleluya. Alábenlo con cembalos susurrantes, aleluya. Alábenlo con cembalos vibrantes, aleluya. Todo lo que respira, alabe al Señor, nuestro Dios, aleluya. Doxa batri que yo que agi nirmati, aleluya. Ahora y para siempre, por los siglos de la vida, aleluya. Aleluya, aleluya, gloria sea nuestro Dios, aleluya. Aleluya, gloria sea nuestro Dios, aleluya. El recordar de tu santo nombre nos da alegría en nuestras almas. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador, cada uno te bendice, los celestiales y los terrenales. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Porque solo tú eres digno de ser bendito. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador, verdaderamente tú eres digno de la gloria y el honor. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Todas las tribus de la tierra alaban tu santo nombre. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Tú convertiste a mi vino, se cantar de alabar. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Todas las tribus 7 veces cada día, 7 veces cada día alabaré tu santo nombre. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Nosotros todos tu pueblo con amor te alabamos. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. La belleza de tu santo nombre está en las bocas de tus santos. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Desde la mañana hasta la noche, cada día alabaré tu santo nombre. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Cada respiro que yo tomo alabaré tu santo nombre. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Toda ocasión del pecado quita de nuestras almas. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Todos los pensamientos del enemigo échalos de mí. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Cada respiro te alaba como Dios profeta. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Tú estás sobre todos los principados, tú eres el Rey de Reyes. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Gloria a ti con tu Padre y el Espíritu Santo. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Tu nombre es bendito y dulce en las bocas de tus santos. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Mi boca te alaba y mi lengua te glorifica. Oh mi Señor Jesucristo.
verdad nosotros te alabamos y verdaderamente nosotros te glorificamos. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador, nunca nos cansaremos ni dejaremos de alabarte. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Te enviamos a ti alabanzas de bendiciones. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Tuyo son la gloria, el honor y la acción de gracias. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Santo eres tú, oh mi Señor, santo, santo verdaderamente, oh mi Dios, oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Cada alma te alaba, cada rodilla se inclina hacia ti, oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Oh nombre lleno de gloria, oh nombre lleno de bendiciones, oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Con bendiciones te bendecimos, con gloria te glorificamos. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Mientras si vivamos te alabaremos, mientras que estemos aquí te glorificaremos. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. La bendición de todas las bendiciones están en tu santo nombre. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Si ve las oraciones de nosotros los pecadores, oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador, concédenos tu paz verdadera y perdona nuestros pecados. Oh mi Señor Jesucristo, mi buen Salvador. Siempre que cantemos y digamos eternamente, oh nuestro Señor Jesucristo, ten piedad de nuestras almas. Gloria sea al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, ahora y para siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. Oh pura y sin mancha, santa en cada cosa, quien nos dio a Dios y lo llevó en sus brazos. Toda la creación se alegró contigo, proclamando y diciendo: salva a ti, oh llena de gracia, el Señor es contigo. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Somos exaltados por tu grandeza, oh Virgen prudente, y te mandamos salutaciones con Gabriel. Amén. Porque a través de tu fruto la salvación vino a nuestra raza y Dios se reconcilió con nosotros otra vez a través de su bondad. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Como una novia sin mancha, el Espíritu Santo bajó sobre ti y el poder del Altísimo te hizo sombra, oh María. Tú diste a luz al Verbo verdadero, el Hijo del Padre eterno.
encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Eres la descendencia y el tronco de David que diste a luz para nosotros según la carne de nuestro Salvador Jesucristo. El ungido del Padre antes de todas las edades se despojó a sí mismo y tomó forma de siervo de ti para nuestra salvación. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Tú llegaste a ser el segundo cielo sobre la tierra, oh Madre de Dios, porque de ti el sol de la justicia brilló sobre nosotros. Tú diste a luz según a las profecías, sin una simiente ni corrupción, porque Él es el Creador, el Verbo del Padre. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. El tabernáculo, el cual se llama Santísimo, tiene el arca cubierto alrededor con oro. Donde estaban las tablas del pacto y una olla de oro, donde el maná estaba escondido. Esto es un símbolo del Hijo de Dios, quien vino y habitó en María, la Virgen sin mancha, que fue encarnado en ella. Ella dio a luz para el mundo en unidad, sin separación, porque Él es el Rey de Gloria, quien vino y nos salvó. Paraíso se alegró por la venida del Cordero, el Verbo del Hijo del Eterno Padre, quien vino y nos salvó de nuestros pecados. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Tú eres llamada la Madre de Dios, el Rey verdadero, y después de su nacimiento de ti, milagrosamente tú quedaste virgen. Emmanuel, a quien diste a luz, te guardó sin corrupción, y tu virginidad quedó sellada. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Tú te asemejas a la escalera en la cual Jacob vio, subiendo hacia los cielos, el Señor imponente de pie sobre ellos. Nosotros decimos salve a quien ascendió en el ser concebido en su seno, y su divinidad fue sellada de todos lados. Tú te hiciste nuestra intercesora ante Dios nuestro Salvador, que se encarnó de ti para nuestra salvación. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Y aquí el Señor vino de ti, oh bendita y perfecta, a salvar el mundo, el cual Él creó, según sus tiernas misericordias. Nosotros le alabamos, le glorificamos y le exaltamos sobre todo como bondadoso y amante de la humanidad, en verdad de nosotros según tu gran misericordia. Salve a ti, oh llena de gracia, salve a ti que encontraste gracia, salve a ti que diste a luz a Cristo, el Señor es contigo. Salve a ti, oh llena de gracia, la Virgen sin mancha, el vaso escogido
centro de la fe. Venid a quietudes dejados nuestro buen Salvador, para quitar vuestras probaciones y concedernos su paz. Salve a ti, llena de gracia, el candelero puro, la portadora de la alhambra, el fuego de la divinidad. Sea Dios esperanza de salvación de toda creación, porque a través de ti es libertad de la misión de Eva. Pues por ti también venimos a hacer una meditación para el Espíritu Santo, quien vino sobre ti y te santificó. Salve a ella quien Gabriel saludo compadeciendo. Salve a ti llena de gracia, el Señor es contigo. La alegría del Padre estuvo en tu gestión, la aparición del Hijo estuvo en tu seno. El Espíritu Santo llenó cada parte de ti, en tu alma y tu cuerpo, oh María, Madre de Dios. Por eso nosotros también celebramos tanto una fiesta espiritual como una fiesta profética, proclamando como el rey David. Levántate, oh Señor, de tu reposo, tu lealtad y tu santidad, la cual en tu oh María. Salve aquí, oh Virgen, la verdadera reina. Salve al orgullo de nuestra raza, quien dio a luz a Emmanuel. Pedimos que nos recuerdes, oh fiel abogada, de nuestro Señor Jesucristo, que perdone nuestros pecados. Salve aquí, oh llena de gracia, la Virgen sin mancha, el tabernáculo no hecho de mano, el tesoro de justicia. Salve a lluvia paloma, que nos mostró la paz de Dios hacia la humanidad. Salve a la Madre del Encarnado, de su gloria libre voluntad y la bondad de su Padre y el Espíritu Santo. Salve a Dios, paso de oro, en donde el mal está escondido, y la vara y el oro con que Moisés vio la roca. Salve a ti, oh llena de gracia, una vida espiritual que da vida a cada uno, a quien come de ella. Salve el vaso corrupto de la divinidad, la cual cura a cada uno, a quien bebe de ello. Yo envío ansiosamente a mover las puertas de mi lengua y hablo del honor de esta Virgen con tus analogías. Porque ella es nuestro orgullo, esperanza nuestra afirmación, la segunda vida de nuestro Dios, en nuestro Señor Jesucristo. Nosotros te magnificamos misericordiamente con Elizabeth, tu pariente, diciendo bendita eres tú entre las mujeres y bendito es el fruto de tu seno. Nosotros mandamos saludos con Gabriel el ángel diciendo, salve a ti, llena de gracia, el Señor es contigo. Salve aquí, oh Virgen, la verdadera reina. Salve al vuelo en Sarata, quien dio a luz a Emmanuel. Pedimos que nos recuerdes, oh fiel abogada, nuestro Señor Jesucristo, que perdone nuestros pecados. Por nuestro Señor Jesucristo.
Cristo, quien lleva los pecados del mundo, cuéntanos con tus corderos, aquellos quienes están a tu diestra. Cuando venga otra vez entonces moriremos amarillo, que nunca escuchemos con temor, llorones conozco. Sino más bien que seamos dignos a escuchar la bocina de alegría de tus tiernas misericordia, proclamando y diciendo: Venga hacia mí, oh bendito de mi Padre, y heredad la vida que permanece para siempre. Todos los mártires vendrán portando sus aflicciones, y los rectos vendrán portando sus virtudes. El Hijo de Dios vendrá en su gloria, a su Padre, a dar a cada uno según sus hechos que había hecho. Oh Cristo, el Verbo del Padre, el unigénito de Dios, concédenos tu paz que está llena de alegría. Así como tú diste a tus santos apóstoles, así mismo también le a nosotros mi paz les doy. Mi paz, la cual yo a tu mano de mi Padre, yo la dejo a ustedes ahora y para siempre. Oh ángel de esta noche, que vuelvas en este yo, recuérdanos ante el Señor, que perdone nuestros pecados. A los enfermos sánalos, aquellos quienes durmieron, oh Señor, descansales, y a todos nuestros hermanos en dolor, ayúdales, Señor, a todos ellos. Dios nos bendiga y bendigamos su santo nombre, y su alabanza sea continuamente en nuestras bocas. Pues bendito es el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo, la Trinidad perfecta. Nosotros le adoramos y la glorificamos. Dios Padre Todopoderoso, ten piedad de nosotros, oh Trinidad Santa, ten piedad de nosotros, oh Señor Dios de potestad, espérate con nosotros, porque no tenemos otro apoyo en nuestras tribulaciones y adversidades, solo tú escúchanos cuando nosotros decimos de acción de gracias a Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en el cielo como en el cielo. Danos hoy nuestro pan diario. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No debe caer en tentación ni en el mal. En Cristo Jesús nuestro Señor, porque te pertenece el reino, el poder y la gloria de tu nombre. Amén.
Por Cristo Jesús nuestro Señor. Pequé, perdónanos. Oremos. La paz esté con ustedes. Demos gracias a Dios, benefactor y misericordioso, Padre de nuestro Señor, nuestro Dios y nuestro Salvador, Jesucristo, porque nos ha protegido, ayudado, conservado, recibido con bondad, tratado con misericordia, fortificado, hecho llegar hasta esta hora. Supliquémosle también que nos guarde en este día santo y todos los días de nuestra vida en toda paz, el que es todopoderoso, el Señor, nuestro Dios. Oremos. Señor, Dios todopoderoso,
La paz esté con ustedes. Y con tu espíritu. Otra vez te algo, Padre Todopoderoso, Padre nuestro Señor, nuestro Salvador Jesucristo, como vas a como vas a acuérdate, Señor, las almas de los hermanos que se han dormido. Dígate, Señor, conceder el reposo a sus almas junto a sus santos padres, Abraham, Isaac y Jacob. Guardalos, Señor, para las tierras necesitadas de almas del reposo, al paraíso del gozo. El hogar del nuestro tipo de tristeza, toda aflicción y toda mi enfermedad de tus santos. Necesitaron, Señor, que decía que hacían los últimos promesas verdaderas. Concede tu obediencia a los prometido, lo que en voluntad estuviera ahorita nunca has escuchado, en el corazón del hombre nunca ha concebido y que has preparado, oh Dios, para los que te aman tu santo nombre. Porque para tus servidores no se trata de muerte, sino solamente como un paso. Si se han hecho culpables de exceso de pecados, están requisitos con fuego que habita en este mundo, muerto contra los Dios marido del romano. Déjate, Señor, conducir el descanso del lugar a tus servidores, los cristianos ortodoxos que están en este mundo. Desde la salida del sol hasta su puesta y del norte hasta el sur, cada uno dando su nombre. Señor, concedes el descanso, Señor, toda esa oportunidad que está haciendo de plantar colosos su vida en esta tierra, no ha durado nada más con solo día. Aquellas suyas almas ansiaban, Señor, das el descanso y hacían dignos del reino de los cielos. A todos nosotros concedemos la aflicción cristiana que te agrada, hazles y haznos participar en la herencia de tus santos. Los hombres todos nos obligan a correr y llevar
cielo, Señor, y bendice tu justicia. Señor, tu misericordia te eterna, no rechaza la obra de tus manos. Recuerda para nosotros una cosa que es así. Yo he Señor, que sea así. Sana, yo pecado contra ti. Sálvame porque yo me he refugiado a ti. Y mi fama procederá de tu voz voluntad. Porque tú eres mi Dios, tú eres la fuente de vida, porque tú, Señor, me vas a ti. Tu misericordia llega a la que te conoce, y tu justicia llega a la corazón de Dios. La tuya responde a la nación, a tu justicia y a la alabanza. Oh Padre, yo te quiero tanto, no quieres el comienzo, ahora y por los siglos de los siglos. Puedes alabar al Señor y darle gracias, alabar su santo nombre altísimo, que está en la mañana, su misericordia y su reino. Dios santo, Dios fuerte y Dios constante, que nació de la Virgen de la nosotros. Dios santo, Dios fuerte y Dios constante, que resucitado por vosotros los que da nosotros. Dios santo, Dios fuerte y Dios inmortal, que da toda la muerte, toda la muerte, Señor, todo lo que era. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo, ahora y siempre por los siglos de los siglos. Amén. Oh Señor, Santa Trinidad de nosotros, oh Señor, Santa Trinidad de nosotros, oh Señor, Santa Trinidad de nosotros, Señor, perdona nuestros pecados, Señor, perdona nuestras iniquidades, Señor, perdona las faltas, Señor, atienda a los enfermos del pueblo, sana la solución de los poder y hermanos de Santa Trinidad y Santa Ley de Paz. Oh, tú que haces que todos, Señor, que a nosotros todos hemos pecado, ayúdanos y recibe nuestra súplica, porque tú eres el poder y la santidad de Dios. Señor, ten piedad, Señor, ten piedad, Señor, dícenos, amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a nuestros ofensores. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Por el Cristo Jesús nuestro Señor, que tú perteneces al reino, poder, la gloria eternamente. Amén. Por Cristo Jesús, nuestro Señor, a mí aleluya, salve a ti, te pedimos, oh Santa llena de gloria, la siempre Virgen, la Madre de Dios, la Madre de Cristo. Lleva nuestras oraciones a tu querido Hijo para que perdone nuestros pecados. Salve a ella quien dio a la luz verdadera, Cristo nuestro Dios, la Santa Virgen. Interceda al Señor por nosotros para que tenga misericordia de nuestras almas y nos perdone nuestros pecados. Oh Virgen María, Santa Madre de Dios, la fiel de la raza humana. Intercede por nosotros ante Cristo, a quien tú salvos y que perdone nuestros pecados. Salve a ti, oh Virgen, la verdadera reina. Salve al orgullo de nuestra raza, quien dio a luz a Emmanuel. Te pedimos que nos recuerdes, oh fiel abogada, ante nuestro Señor Jesucristo, que perdone nuestros pecados. El adorno de María en el cielo más alto la deseará de su amado pidiéndole por nosotros. Como David dijo en el libro de los Salmos, sobre tu diestra, oh Rey, permaneció la reina. Salomón la amo en el cantar de los cantares, mi hermana y mi amiga, mi verdadera ciudad de Jerusalén. Porque el Dios dijo de ella en diversos humos nombres, diciendo salve a tu jardín, oh escogida aroma. Salve a ti, oh Virgen, la verdadera reina. Salve al orgullo de nuestra raza, quien dio a luz a Te Emmanuel. pedimos que nos recuerdes, oh fiel abogada, ante nuestro Señor Jesucristo, que perdone nuestros pecados. Se guarda sobre nosotros en las alturas de que tú estás con nuestra Señora de todos nosotros, la Madre de Dios, la siempre Virgen. Aquel a quien tú
salve. Al orgullo de nuestra raza que dio a los a Emmanuel. Nosotros te exaltamos, oh Madre de la luz verdadera, y te glorificamos, oh Santa Virgen, porque tú has dado luz para nosotros, al Salvador del mundo. Él ha venido y salvado a nuestras almas. Gloria a Dios, nuestro Señor y nuestro Rey de Cristo. La alegría de los apóstoles, corona de los mártires, regocijo de los justos, celebración de las iglesias, perdona nuestros pecados, proclamando la Santa Trinidad y unidad de unidad. La adoramos y la glorificamos. Señor, ten piedad, Señor, ten piedad, Señor, bendice y haz amén. Bien, declaro que un solo Dios, el Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todas las cosas visibles e invisibles. Señor Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, luz nacido en la luz, Dios verdadero, nacido del Dios verdadero, engendrado, congregado, consubstanciado al Padre, condignado, ha sido Hijo, y por nosotros los hombres y por esta salvación, bajó del cielo por el Espíritu Santo, tomó carne en la reina María y se hizo hombre. Fue resucitado por nosotros bajo Poncio Pilato, sufrió y fue enterrado, resucitó entre los muertos al tercer día según la Escritura, subió a los cielos, está sentado a la derecha del Padre, donde vendrá con su gloria para juzgar a los vivos y a los muertos. Y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, que es Señor y que da la vida. Procede del Padre, con poder del Hijo, recibe la misma oración y la misma gloria. Ha hablado por los profetas, crea la Iglesia, una santa católica y apostólica. Confesamos un solo bautismo para el perdón de los pecados. Dios, ten misericordia de Espíritu
eres sacerdote para siempre de la misma orden Melquisedec. El Señor está a tu mano derecha, como tu Padre Santo, el Patriarca, el Papa, Ambatahuanos II, y su compañía, el servicio apostólico, su vida doctorado, Padre, el obispo, Ambayosef. El Señor conserve para nosotros sus vidas. Amén. Bendito sea el que tiene el nombre del Señor, nuestro Señor Dios y Salvador Jesucristo, y el Dios vivo, a quien es la gloria para siempre. Después de esto, se celebraba una fiesta de los judíos. Jesús subió a Jerusalén, junto a la puerta de las ovejas, un estanque que en hebreo se llama Bethesda. Y se sentó pórticos. En estos estaba en el suelo una multitud de militares, ciegos, cojos y paralíticos, que esperaban el movimiento del agua, porque el ángel del Señor descendía de vez en cuando. Estaba cubierto de agua, porque el ángel del Señor descendía de vez en cuando al instante y agitaba el agua. El primero que descendía del estanque después del movimiento del agua quedaba curado de cualquier enfermedad que tuviera. Estaba ahí un hombre que hacía 38 años que estaba enfermo. Cuando Jesús lo vio acostado allí y supo que ya llevaba mucho tiempo en aquella condición, le dijo: ¿quieres ser sano? El enfermo le respondió: Señor, no tengo a nadie que me meta en el estanque cuando el agua es agitada, y mientras yo vivo otro grado antes que yo. Jesús le dijo: levántate, toma tu camilla y anda. Al instante el hombre quedó sano y tomó su camilla y comenzó a andar, pero aquel día era día de reposo. Por eso los judíos decían: al que había sido sanado, es día de reposo y no te es permitido cargar tu camilla. Pero él les respondió: el mismo que me sanó me dijo: toma tu camilla y anda. Le preguntaron: ¿quién es el hombre que te dijo: toma tu camilla y anda? Pero el que había sido sanado no sabía quién era, porque Jesús se diera cuenta se había apartado la multitud que estaba en aquel lugar. Después de esto, Jesús vio a un joven en el templo y dijo: mira, has sido sanado, no tienes más vale, no necesitas algo mejor. El hombre se fue y dijo a sus discípulos: ya que lo había sanado. A causa de esto, los judíos perseguían a Jesús porque hacía estas cosas en el día del reposo. Pero Jesús les respondió: hasta ahora mi Padre
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, un solo Dios. Amén. Buenas noches a todos ustedes. Hermoso el Evangelio de hoy día. Un milagro verdadero hizo nuestro Señor Jesucristo. Un milagro conocido en San Juan, capítulo 2. Es el milagro de un hombre muchos años estaba enfermo. ¿Saben cuántos años? Ya se están diciendo. 38 años. No un año, 2 años, un mes, 2 meses. Qué hermoso este tema hoy día, el que todos necesitamos. Tenemos muchos enfermos. La pandemia estaba cosechando todo. La pandemia, hay mucha gente que está muerto. Hay mucha gente que está enferma. Hay mucha gente que está en los hospitales. Hasta niños ahora ya. Pero hay el sanador. Yo soy tu Dios, el sanador, el que sana todas las enfermedades. ¿Cuándo? Un año estamos sufriendo de esta pandemia. ¿Hasta cuándo? Ya no aguantamos mucho. Hasta Dios va a decir ahora. Va a decir para cada enfermo, levántate, anda, carga su camilla, ya está sanado, vete, ya está sanado. Todos los enfermos, incluso las familias de todos los enfermos, está esperando esta palabra, ya está sanado. Una sanación por dentro y por afuera. Este tiempo necesitamos, pidiendo a Dios de su mano derecha, hermosa, compasiva, poderosa, misericordiosa, para sanar todos los enfermos de todo el mundo. Y siempre estamos pidiendo para los enfermos, justo en este tiempo. Muchas veces estamos reclamando a Dios, diciendo, ¿hasta cuándo? Pensamos la enfermedad va a durar una semana, un mes, 2 meses, no ya casi un año, y todavía no sabemos, pero tenemos fe. Tenemos fe en Dios, el que permitió esto, va a cortar esto. Y una sola vez, todo el mundo está pidiendo a Dios del corazón, basta, ya aprendimos mucho, ya aprendimos muchas lecciones en esta pandemia, en esta enfermedad. Dios quiere decir un mensaje hoy día, no se preocupe, aunque 38 años estoy mirando este paralítico y no tiene nadie, solo, ya un hombre. Ya hace mucho tiempo, pero siempre hay esperanza. Ya voy, estoy viniendo, pero me espera listo y dispuesto de la oración, de la sanación de esta enfermedad. No se preocupe, no estoy olvidando. Ya sé, sufrimos mucho. Ya sé, hay mucha gente que dice, ya perdí mi padre, ya perdí mi madre, ya perdí mi hermano, ya perdí mi hija, mi hijo. ¿Y qué más? ¿Qué más? ¿Y para qué? Esta enfermedad para la gloria de Dios, para muchas cosas. Yo sé, hay mucha familia sufrió mucho y pidiendo para ellos, para que Dios, el que permitió esto, da consolación a ellos y paz para las almas
en el paraíso del gozo y consuelo para la familia, pero no se olvida, hay esperanza. Los enfermos, no se preocupen, pedimos a Dios. Dios sabe en qué momento, en qué tiempo va a levantar esta pandemia de todo el mundo. Ya pronto, ya aguantamos mucho, ya aprendimos mucho. Dios está diciendo, esperen, no desespera, tengan fe, no desmayen, sea fuerte. Ya la sanación, la solución está cerca para cada uno. Pedimos Dios esta noche, especialmente para nuestros hermanos y hermanas, el que está enfermo, en todo el mundo, no importa en qué país, en qué religión, no importa. Pedimos para todos los enfermos, como siempre tenemos en la misa, Eucaristía, oración siempre para los enfermos todos los días. Pedimos Dios nos da más fe, para más esperanza, y tenemos fe, Él va a sanar todo. La palabra de nuestro Señor eternamente. Amén. Bendito sea el Padre, el Hijo, el Espíritu Santo, la Trinidad perfecta, la adoramos y la glorificamos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los ofensores. No dejes caer en tentación ni en el mal, por Cristo Jesús nuestro Señor, porque es el reino, el poder y la gloria eterna. Amén. Por Cristo Jesús nuestro Señor. Delante de ti, Señor, con respeto, nos inclinamos. Oh Maestro Señor, Jesucristo, Hijo y único y Verbo de Dios Padre, que has roto todas las ligaduras de nuestros pecados por su pasión salvadora y tocante, has soplado en la cara de tus santos discípulos y apóstoles por descendientes, recibid el Espíritu Santo, aquellos a quienes por nuestros pecados serán perdonados, aquellos a quienes se los dormirés serán redimidos, tú que por tus santos apóstoles has concedido a aquellos que sin cesar ejercen las funciones servidores en tu santa iglesia, perdonando los pecados sobre la tierra, acá y sacarlos con la iniquidad, imploramos suplicamos tu bondad, amigo del género humano, por tus servidores, mis padres y mis hermanos y mi humilde persona, los que se han entregado a la santa gloria. Tratamos con misericordia y con las ligaduras de nuestros pecados. Si hemos faltado contra ti a sabiendas, por ignorancia, por debilidad, por acción de palabra o por omisión, tú que conoces la debilidad del género humano, Dios amigo del género humano, concédenos el perdón de los pecados, bendícenos, purifícanos, absuélvanos y absuelva todo a tu pueblo, llénanos de tu temor, guíanos hacia el cumplimiento en santa voluntad, porque tú eres nuestro Dios, a ti divides la gloria, el honor, la magnificencia y la adoración con tu Padre, Moveo, Espíritu Santo, en canto fácil a ti, ahora y siempre y por los siglos de los siglos. Amén.
en Cristo nuestro Señor. Oh Cristo, Rey de la paz, concédenos, oh Padre, recibe de nosotros tu paz y perdona nuestros pecados. Aquí el poder, la gloria, la bendición de la beneficencia, por la intercesión de nuestra Santísima, Purísima Virgen María, San Marcos, San Jorge y todos los santos, escúchanos cuando nosotros decimos la acción de gracias. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos a nuestra vida, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que ofenden. No nos dejes caer en tentación, líbranos del mal. Por Cristo Jesús nuestro Señor, que por el reino de la gloria eternamente. Amén. Y ahora, por el amor de Dios el Padre, y la gracia de su único Hijo, nuestro Señor Dios y Salvador Jesucristo, el don de compañerismo del Espíritu Santo sea con todos ustedes, y en paz, la paz del Señor esté con todos ustedes.